Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Koray. 2021'in başından bu yana Instagram üzerinden ve tabii ki YouTube'daki yorumlar üzerinden bana iletmiş olduğunuz 2021'in en iyi robot süpürgeleri hangisi adlı videoyu anca çekme vakti buldum. Bu video içeriğinde bahsettiğim gibi 2021 yılı içerisinde fiyat ve performans bakımından en iyi 3 robot süpürgeyi sizlere tanıtıyor olacağım. Videoya geçmeden önce eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olun ve bildirim zilini açmanız durumunda da bu tarz videolardan haberdar olabilirsiniz. Hadi şimdi videoya geçelim. İlk bahsedeceğim model, adını tam olarak telaffuz edemiyorum çünkü birden fazla sessiz harf yan yana. Adını şu kısma yazıyorum. Leadsteo diye bir model galiba. R1 modeli. Bu robot süpürgeye ben gerçekten bayıldım. Fiyatı 3800 ile 4000 lira arasında ve gerçekten bu fiyat aralığında alınabilecek en güzel süpürgelerden bir tanesi bu. Peki bu süpürgenin özellikleri neler? İlk olarak hem süpürme hem de moplama özelliği bu süpürgede mevcut. Robot süpürgenin emiş gücü 2700 PA 50 Watt. Yani gerçekten çok yüksek bir emiş gücüne sahip ve yerde toz kir gerçekten hiçbir şey bırakmıyor. Emiş gücünün 2700 PA olması robot süpürgenin gerçekten halılarda ya da düz zeminde mükemmel iş çıkarttığını gösterecektir size. Zaten inceleme videolarında, hatta kullanıcı yorumlarına da bakacak olursanız bu markanın R1 modeli, yani bu modeli gerçekten çok tercih edilmiş ve birçok kişi tarafından da çok beğenilmiş. Batarya kapasitesi 5200 mAh olarak belirtilmiş. Çalışma süresi de tam olarak 3 saat verilmiş. Yani 180 dakika bir çalışma süresi var bu cihazın. Tabi bu 180 dakika eminim ki en güçlü modunda çalıştığı takdirde dayanacağı süre değil, sessiz modunda yani en düşük emiş gücünde çalıştığında dayanacağı süredir. 180 dakika en düşük modda çalışıyorsa benim tahminimce yine bir 90-100 dakikada maksimum sürede, maksimum güç çekimde çalışma kapasitesine sahiptir. Açılabilir engeli diğer robot süpürgelerde de olduğu gibi 2 santimle sınırlı. 2 santimin üstünde bir yere tırmanması maalesef ki mümkün değil. Zaten 2 santimin üstündeki bir yere tırmanabilecek bir robot süpürgenin yüksekliği de daha fazla olacaktır. Bu arada bu robot süpürgenin yüksekliği de 12 santim. Daha yüksek robot süpürgeler olduğu takdirde koltuklarınızın veya yatak bazalarınızın veya dolaplarınızın altına girmesi imkansız olacaktır. Bu yüzden 2 santim aşılabilir engel normal standart olarak kabul edilebilir. Çalışma gürültüsü 69 desibel olarak verilmiş. Çok yüksek bir ses aralığı değil. Genellikle robot süpürgelerde 71-80 desibel aralığında bir gürültü seviyesi belirtiliyor. Bunda 69 desibel olarak belirtilmiş. Çok gürültülü bir cihaz değil yani. Kaç metrekare temizleyeceği ile ilgili net bir bilgi internette ben bulamadım. Daha doğrusu kullanıcı yorumlarına da baktım ama onlar da evleriyle ilgili detaylı olarak böyle şu kadar evim vardı, bu kadar metrekareyi şu kadar zamanda temizledi gibi şeyler söylememiş. Ama 3 saat bir çalışma muhtemelen 150-200 metrekare bir daireyi rahatlıkla temizleyeceği anlamına geliyor. Ayrıca bu robot süpürge emiş gücünü düz veya halı üzerinde, yani düz zemin veya halı üzerinde kendisi ayarlayabiliyor. Yani düz zeminde emiş gücü düşük götürüyorsa halı üzerine çıktığında emiş gücünü yükselterek halının içerisindeki hapsolmuş olan kiri, tozu da kendisi ayarlayarak vakumlayabiliyor. Bu robot süpürgede uygulaması üzerinden kontrol edilebilen sanal duvar özelliği var. Yani girmesini istemediğiniz bölgeleri robot süpürgenin uygulaması üzerinden sanal duvarlar çizip oraları bloklayabiliyorsunuz. Bu aynı şekilde oda bloklama diye de geçebiliyor. Bu oda bloklama işleminde siz robot süpürgenin uygulamasından giriyorsunuz. Örnek veriyorum, ben burada bir rafım ya da bir dolabım var. Ben bu dolabın çevresine yaklaşmasını istemiyorum. Dokunduğu takdirde belki üzerinde düşebilecek şeyler var. Bunun çevresine robot süpürgenin uygulaması üzerinden çizgiler çekiyorum ve sanal bir duvar oluşturmuş oluyorum. Dolayısıyla süpürge o kısma değmiyor. Sesli asistan ile kontrol seçeneği bulunmakta. Dilerseniz Google Asistant veya iPhone üzerinde kullanılan bu Siri üzerinden de kontrol edilebilir uygulaması var. Yani bu uygulamalardan da sesli olarak siz robot süpürgenizi kontrol edebiliyorsunuz. Planlı temizlik ve sesli bilgilendirme bu robot süpürgede mevcut. Yani planlama yapıp robot süpürgenizin istediğiniz gün, istediğiniz saatte evin istediğiniz noktasını temizlemesi için programlayabiliyorsunuz. Ayrıca sesli uyarılarında da Türkçe seçeneği var. Robot süpürgeniz Türkçe konuşabiliyor. Şimdi bu 3 robot süpürgede de olan ortak özelliği söyleyeceğim. Bunlar çöp standı, yani aslında robot süpürgenin toz haznesi olan robot süpürgeler. Peki bu robot süpürgelerin toz haznesi var demek ne demek? Robot süpürge evi süpürdükten sonra normaldeki diğer modellerde siz süpürgenin içini açıp bu toz haznesini alıp boşaltıp tekrardan takıyordunuz.
Ama bu bahsedeceğim 3 modelde de herhangi bir robot süpürgeye, hatta toza elinizi sürmenize gerek yok. Robot süpürge temizliğini yapıp istasyonuna döndüğünde buradaki istasyonun içerisinde bulunan çöp torbasına, toz torbasına içerisindeki vakumlama sayesinde robot süpürgenizin içerisinde biriken bütün tozu saniyeler içerisinde emip kendi toz torbasının içine alıyor ve siz daha sonrasında yaklaşık 30 gün süreyle, bu arada bu toz torbası dolmuyor. 30 gün sonrasında siz bu toz torbasını, çöp torbasını değiştirmek istediğinizde çok basit bir hareketle tutuyorsunuz ve otomatikman çöp torbasının ağzı kilitleniyor. Siz de o şekilde alıp çöpe atabiliyorsunuz ve yerine yenisini takıyorsunuz. Herhangi bir toza, kire ya da bir şeye dokunma gibi bir riskiniz kesinlikle yok. Tamamıyla el değmeden temizlik bu olmuş oluyor. Bu robot süpürgedeki yan fırça sayısı 1. Ayrıca robot süpürge içerisinde de 3 katmanlı bir HEPA filtre bulunuyor. 3 katmanlı bir HEPA filtre gerçek HEPA filtre anlamına gelir. Cihaz içerisinde bulunan toz hazne kapasitesi 200 mililitre ile sınırlandırılmış. Ayrıca su hazne kapasitesi de 250 mililitre. Yani moplama esnasında kullanacağı su hazne kapasitesi 250 mililitre su alabilecek şekilde tasarlanmış. Bu arada toz torbasından bahsetmiştim az önce. Bu toz torbasının kapasitesi de 3 litre. Yani dediğim gibi 3 litre bir toz torbası robot süpürgeniz her gün evi süpürse dahi ortalama olarak bir ay kadar sürede anca dolacaktır. Ayrıca bu robot süpürge bu belirttiğim toz torbasına vakumlama işlemini 12 saniye gibi bir sürede yapıyor. Yani robot süpürgenizin içinden 12 saniyede bütün tozu kendi çöp torbası içerisine aktarabiliyor. Ayrıca robot süpürgede akıllı haritalandırma özelliği var. Peki bu akıllı haritalandırmayı nasıl yapıyor? Daha önceki görmüş olduğumuz robot süpürgelerden farklı olarak bu robot süpürgenin üstünde bir lidar sensörü var. Lidar sensörü neye yarıyor? Onun açıklamasını farklı bir videoda yaptım. YouTube'a eğer hala yüklemediysem yüklediğimde sağ üst köşeye onun linkini ekleyeceğim. Lidar sensörünün ne olduğunu detaylı olarak sizlere anlattım. O videoyu inceleyebilirsiniz. Lidar sensörü sayesinde bu robot süpürge haritalandırmasını sıfır kusur ile gerçekten mükemmel yapıyor. Sırada bir sonraki robot süpürgem var. Viomi S9 robot süpürge 2021 yılının başından bu yana çok kişi tarafından gerçekten tercih edilen bir robot süpürge ve özelliklerine de bakacak olursanız gerçekten harika ve çok geniş kullanım alanlarına sahip. Şimdi bu robot süpürgenin özelliklerini de tek tek size bahsedeceğim. Bu robot süpürge de hem ıslak zemin hem de kuru zemin üzerinde temizlik yapabiliyor. Yani mop özelliği de bulunmakta. Robot süpürgenin emiş gücü bir önceki bahsettiğim süpürge ile aynı 2700 Pascal ve 50 Watt değerinde bir emiş gücü var. Gerçekten robot süpürgeler arasında zaten piyasada inceleyecek olursanız şu an en yükseği 2700 PA olarak geçiyor. Bataryası yine aynı şekilde 5200 mAh. Bu robot süpürgede çalışma süresi 220 dakika olarak verilmiş. Bir önceki robot süpürgeden tam 40 dakika fazla. Yani 220 dakika demek 3 saat 40 dakika gibi bir süre bu robot süpürgenin çalışabileceğini gösteriyor. Aynı şekilde aşılabilir engel bu robot süpürgede de 2 santim. Çalışma gürültü debisi de 72 desibel olarak belirtilmiş. Birazcık daha bir öncekinden gürültülü bir model. Bu robot süpürgenin kaç metrekare temizleyeceğini birçok kaynakta bulduğum 320 metrekare alanı temizleyebildiği belirtilmiş. Bu tabii ki yine aynı şekilde söylüyorum bir öncekinde olduğu gibi maksimum çalışma gücünde değil, eminim ki en düşük çalışma değerinde olduğu takdirde temizleyebileceği alandır. Ama 320 metrekare gerçekten çok büyük bir alan. Yani robot süpürgeler arasında şu an en büyük alanı temizleyen bu model. Bu robot süpürgede de emiş gücü kontrolü var. Halı ya da düz zemin arasında geçiş yaparken aynı şekilde emiş gücünü kendisi ayarlayabiliyor. Bu arada fiyatından bahsetmeyi unuttum. Bu robot süpürgenin fiyatı şu an piyasada 4300 lira ile 4550 lira arasında değişmekte. Sanal duvar özelliği aynı şekilde bu robot süpürgede de uygulama üzerinden kontrol ediliyor. Sesli asistan yardımıyla robot süpürgenizi yönlendirebiliyorsunuz. Bir önceki robot süpürgede söylemeyi unuttuğum bir özellik daha var. Düşme sensör engelleyicisi. Her bahsedeceğim 3 modelde de bu bulunmakta. Yani bir yükseklik ya da bir merdiven var ise, eviniz dubleks ise veya yükseklik alçaklık farkları var ise düşme engelleyici sensör bu robot süpürgeleri düşmekten kurtaracaktır. Sesli bilgilendirme aynı şekilde bu robot süpürgede de mevcut. Bu robot süpürgelerden üçünde de kir, toz algılama gibi bir seçenek yok. Bu robot süpürgeler yani bir yerde kir gördüğünde orada daha fazla dolanayım, burada kir var daha fazla burayı süpüreyim gibi bir seçenek yok. Sadece haritalandırdığı yerde kendi planını çizerek, genellikle S'ler çizerek ilerleyen bir robot süpürge modeli bunlar. Bir önceki robot süpürgede de yine olduğu gibi bunun da bir toz haznesi var. Aynı şekilde 3 litre bir kapasiteye sahip ve 30 gün dolmama garantili olarak bildiriliyor. Yani tabi evinizi
mükemmel bir şekilde kirletirseniz 30 günde değil 15-16 günde de bu robot süpürgenin çöp kovasını, çöp poşetini doldurabilirsiniz. Aynı şekilde bunun da içerisindeki çöp poşetini toza kire el değmeden çekip çıkartabiliyorsunuz ve yenisiyle değiştirebiliyorsunuz. Bu robot süpürgede de yan fırça sayısı 1. Ayrıca yine aynı şekilde 3 katmanlı HEPA filtre var. Xiaomi'nin robot süpürgeleri zaten hep gerçek HEPA filtre kullanıyor. Bunu belirtmeme gerek bile yok. Kullanmışsanız veya başka robot süpürge modellerini de incelediyseniz bunu biliyorsunuzdur. Robot süpürgeyi istediğiniz bir zaman, istediğiniz bir oda veya istediğiniz bir alan için planlayabiliyorsunuz bu robot süpürgede. Şöyle yapıyorsunuz. Siz oturma odasının, örnek veriyorum, temizliğinin saat 12'de yapılmasını istiyorsanız bunu bu şekilde programlayabiliyorsunuz. Hangi emiş gücünde veya moplu mu mopsuz mu olarak temizlemesi gerektiğini de uygulaması üzerinden planlayabiliyorsunuz. Bir gün içerisinde örnek veriyorum, sabah saat 8'de mutfak temizlensin, saat 12'de oturma odası temizlensin, saat 7'de yatak odası temizlensin gibi farklı farklı şekillerde planlamalar yapabiliyorsunuz. Robot süpürge süpürme esnasında eğer şarjı biterse, daha doğrusu şarjı bitmesine yakın, şarj olmak için istasyona gider, kaldığı yerden daha sonrasında yeteri kadar şarj olduğunda tekrar dönüp devam eder. Ama bu bahsedeceğim 3 robot süpürgede de eviniz eğer devasa boyutlarda değilse kesinlikle ikinci bir kez şarj olup yeniden gelip başlama gibi bir ihtimali olmayacak. Çünkü tek şarj üzerinden robot süpürge gerçekten bütün bir evi süpürebilecektir. Bu robot süpürgenin toz hazne kapasitesi 250 ml, aynı şekilde su haznesi kapasitesi de 250 ml olarak belirtilmiş. Yüksekliği her 3 modelde de 12 santim. Bu robot süpürge toz haznesine toz boşaltma işlemini ortalama olarak 12-15 saniye arasında gerçekleştiriyor. Aynı şekilde haritalandırma işlemleri de bu robot süpürgede lidar sensör sayesinde gerçekleşiyor ve gerçekten çok güçlendirilmiş ve gerçekten gerçek zamanlı haritalama özelliğine sahip bir süpürge bu. Bir sonraki bahsedeceğim model Roidme Eve Plus. Adını eminim ki duymuşsunuzdur çünkü robot süpürgeler arasında bu çöp kovalı yani vakumlu hazneli olan robot süpürgeler arasında hemen hemen ilk sırada yer alan robot süpürge bu model ve bu firmaya ait. Bu robot süpürgenin de fiyatı 5200 ile 5550 lira arasında değişmekte. Farklı sitelerde farklı fiyatlarda bulabiliyorsunuz. Alırken bu robot süpürgeleri kesinlikle satıcılara dikkat edin. Güvenilir kaynaklardan alışveriş yapmadığınız takdirde robot süpürge açıkçası elinizde patlar. Bu robot süpürgede de sert ve ıslak zemin temizliği mevcut, yani mopu var. Aynı şekilde bu robot süpürge de 2700 Pascal ve 50 Watt gücünde bir emiş gücüne sahip. 5200 mAh'lik bir bataryası bulunmakta. Çalışma süresi bu robot süpürgede 250 dakika olarak belirtiliyor. 250 dakika çalışma gerçekten en yüksek seviyede bir çalışma süresi. Robot süpürgeler arasında başka 250 dakika çalışan bir model şu an için yok. Aynı şekilde açılabilir, engel 2 santim. Çalışma sesi de, çalışma gürültüsü de 68 desibel olarak belirtilmiş. Bu da gerçekten düşük. Bir önceki modelde çalışma süresi azdı ama 320 metrekare temizleneceği söyleniyordu. Bu robot süpürgede 250 metrekare alanı temizleyeceği belirtilmiş. Yani o kadar süre içerisinde 250 metrekarelik bir alan temizleyeceği yazıyor. Buradan iki farklı çıkarımda bulunabiliriz. Ya bu robot süpürge bir önceki bahsettiğim modele göre daha yavaş hareket ederek daha sıkı bir temizlik yapıyor veya bir önceki robot süpürge daha hızlı ama yine de aynı şekilde aynı emiş gücüyle aynı temizliği yapıyor da diye düşünebiliriz. Artık karar size kalmış. Aynı şekilde halı ve sert zemin üzerinde emiş kontrolünü robot süpürge kendisi yapabiliyor. Otomatik olarak halı üzerine geldiğinde emiş gücünü artırıyor. Düz zemine geldiğinde emiş gücünü tekrardan düşürüyor. Bu pil tasarrufu bakımından her üç süpürgede de gerçekten faydalı bir özellik. Sanal duvar özelliği aynı şekilde uygulama üzerinden mevcut. Sesli asistan desteği yine aynı şekilde var. Ayrıca yükseklik sensörü, yani düşme önleyici sensör de bu robot süpürgede bulunmakta. Planlı temizlik ve sesli geri bildirim bu robot süpürgede de bulunuyor. Ama daha önceden de bahsettiğim gibi kir algılama, tekrar söylüyorum altını çizerek, 3 robot süpürgede de yok. Toz haznesi dolum uyarısı robot süpürgede var. Toz haznesi dolduğu takdirde zaten kendisi gidip çöpünü boşaltıyor, ardından tekrardan süpürme işlemine devam ediyor. Yani şarjı bitene kadar çalışıp içi tam dolmasına rağmen devam etmiyor. Eğer içi dolduysa gidip haznesine çöpü boşaltıyor, tekrardan kaldığı yerden devam ediyor. Aynı şekilde bu modelde de belirli odalar arasında seçim yaparak temizlik yaptırabiliyorsunuz. Planlı temizlik de mevcut. Bu robot süpürgenin toz hazne kapasitesi 300 ml. Ayrıca su hazne kapasitesi de 250 ml olarak belirtilmiş. Toz torba seviyesi diğer modellerde olduğu gibi 3 litre. Kendi yüksekliği de 12 santim.
Bu robot süpürgeyi diğer iki modelden ayıran en büyük özelliği ozon sterilizasyon özelliği olması. Bu ozon sterilizasyon özelliği sayesinde robot süpürge çöp boşalttıktan sonra çöp kutusundan yani da çöp poşetinden herhangi bir şekilde koku ya da en ufak bir partikül bile çıkmıyor. Ozon sterilizasyonunu da yaptığı için herhangi bir şekilde alerjik maddeler etrafa saçılmıyor. Ayrıca toz boşaltma işlemini 10 saniye gibi bir sürede tamamlıyor. Bahsedeceğim 3 robot süpürge modeli bu şekildeydi. 2021 yılında başlangıcından bu yana en çok tercih edilen 3 modeli sizlerle paylaştım. Bunlar arasında seçim yapmak isterseniz hangisini seçtiğinizi yorumlar kısmından yazarak hepimizle paylaşabilirsiniz. Robot süpürgeyi aldığınız takdirde de kullanım esnasında videolarınızı dilerseniz Instagram hesabımdan bana atabilirsiniz. Süpürgelerle alakalı bir sorununuz veya sorunuz olacak olursa da aynı şekilde yorumlar veya Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.